Poranek Radia TOK FM. Ale witam pana Jana Dworaka, witam serdecznie. Przegląd prasy kończymy. Witamy przewodniczącego Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Dzień dobry. Witam serdecznie. Czyli zdyszanie. Warszawskie korki poranne. Tak, wybaczamy. No i jak, panie przewodniczący? Będą te rady nadzorcze i zarządy mediów publicznych? Co się dzieje? No, na pewno będą rady nadzorcze. Miały być do końca roku. Wie pani, to była taka rzeczywiście moja obietnica. Wtedy, kiedy ją składałem, na początku to mówiłem, że to będzie może koniec tamtego roku, może początek przyszłego. Potem wydawało mi się, że te procesy konkursowe potoczą się szybciej. No, dzisiaj widać, że ten proces taki precedensowy, no nie idzie tak łatwo rzeczywiście. To trochę trwa. Ale w czym, znaczy problem, rozumiem, już jest polityczny w tej chwili, ponieważ wszędzie czytam, że to Sojusz Lewicy Demokratycznej, czy ludzie związani z Sojuszem Lewicy Demokratycznej po prostu stawiają warunki, że chcą swoich, tak? No, ja może powiem trochę szerzej, bo jest 17 spółek radiowych, tak, małych, tak zwanych spółek regionalnych, jest tak zwane duże radio i telewizja. To jest razem 19 spółek. My w tej chwili zakończyliśmy proces wyłaniania kandydatów do telewizji, dużego radia. Tak. I w tej chwili zabraliśmy się za spółki regionalne. Byliśmy już w zeszłym tygodniu w Łodzi. Staramy się jeździć do tych spółek regionalnych, zwłaszcza tam, gdzie są jakieś problemy. Dzisiaj jedziemy do Kielc. Także można powiedzieć, że jesteśmy w 1/4 tego procesu. Czy to jest wolno, czy to jest szybko. Ja rozumiem, Ale że pani wszyscy pyta... interesują się tymi głównymi, prawda? Bo to jest może niesłusznie, nie interesują się tymi mniejszymi, a o tym też chciałabym za chwilę porozmawiać, ale jednak przede wszystkim chodzi o rady nadzorcze Telewizji Polskiej i Radia Publicznego. No głównie chyba tak, chodzi o tak. telewizję. To, Co tutaj za blokada wystąpiła? Ja mogę powiedzieć tylko tak, że po pierwsze chciałbym takie zastrzeżenie na początku zrobić. No my jesteśmy jednak w trakcie tego konkursu. Ja cały czas nie tracę nadziei, że uda się te konkursy zakończyć z pożytkiem dla mediów publicznych, więc trudno mi mówić, opowiadać, co się wewnątrz... A pan Czarzasty mówi, niech się pan Dworak poda do dymisji. No, jak pan, nie potrafi rozwiązać tego problemu. Nie wchodzi w skład Krajowej Rady i nie bierze udziału w tym konkursie. Ale wszyscy mówią, że rządzą Czarzasty z Kwiatkowskim. No ale tak ludzie różne rzeczy mówią, trudno mi się ustosunkowywać do tych rzeczy. Mówiąc szczerze, to mamy taki problem z panem Czarzastym, no bo z jednej strony jest przewodniczącym Stowarzyszenia Ordynacka, więc występuje w imieniu części opinii publicznej, ma do tego prawo. Z drugiej strony, no ton, którym się posługuje, mi nie odpowiada, tam się pojawiają takie jakieś pogróżki, no nie chcę się do tego w ogóle odnosić. To jest trochę tak, że te 5 osób, które jest w tej chwili w Krajowej Radzie, wzięło na siebie duży obowiązek, żeby jednak doprowadzić do końca ten proces. Póki my z sobą rozmawiamy, tłumaczymy sobie wzajemnie różne racje, no to trudno tak naprawdę mówić o tym, o czym rozmawiamy wewnątrz. To nie byłoby fair wobec kolegów i wobec całego procesu konkursowego. Problemy są różnego rodzaju. Jest rzeczywiście problem taki, że te media są upolitycznione. No nie ma co mówić, rządzi w telewizji koalicja PiS-SLD. To wyraźnie wiadomo, pisała o tym prasa wielokrotnie, tak się dzieje od 1,5 roku. Trzeba zmienić ten stan. Trzeba zmienić stan najlepiej nie na stan innego upartyjnienia, tylko na stan odpartyjnienia. Czy to się powiedzie, wielki znak zapytania. Ale wrócę do innego rodzaju problemów. Mamy na przykład problem z oceną ludzi. Od razu mówię, na czym on polega. Wydawałoby się, że w naszym rozporządzeniu są kategorie, według których tych kandydatów będziemy oceniali, bo one tam istnieją. Ale na przykład istnieje rozbieżność w ocenie kandydatów, którzy w tej chwili są w Radzie Nadzorczej. Nie będę wymieniał nazwisk, ale kilkoro takich kandydatów ponownie kandyduje. Tak. I teraz z jednej strony jest argument mówiący o tym, że ta Rada Nadzorcza i zarząd pod jej rządami już swoje zrobiły, ale finansowo wyprowadziły tę telewizję na plus i telewizja ma w tej chwili... Tak. Zobaczymy, jak to będzie naprawdę, kiedy dojdzie do skwitowania. Ale w tej chwili ja przyjmuję taką wersję optymistyczną. Wiele na to wskazuje i z tego się cieszę, że telewizja przynajmniej materialnie nie jest obecnie zagrożona. Ale z drugiej strony, te rady nadzorcze jednak te media bardzo upartyjniły i za
za tym procesem upartyjnienia stoją. I teraz jak zważyć z jednej strony bez wątpienia taki plus, że te osoby wyprowadziły telewizję na prostą finansową, a z drugiej strony dla mnie bardzo poważny minus, że godziły się na taki rodzaj upartyjnienia. Czyli bo jeżeli mówimy o mediach publicznych, to jest ważny argument. Bo gdybyśmy mówili o komercyjnych, to byśmy rozmawiali tylko o pieniądzach. Ale na szczęście i na nieszczęście media publiczne muszą być zdrowe finansowo, ale to wcale nie jest ich istotą działania. Wiemy, że czego od nich oczekujemy. Ja w każdym razie oczekuję od nich pewnej powagi w relacji debaty publicznej, otwarcia, wytwarzania możliwości na kreatywność w tych gatunkach, gdzie ta kreatywność się liczy, czyli w gatunkach fikcji. Jednym słowem, żeby to była instytucja kultury prawdziwej przez duże K i kultury politycznej również. To ile pan sobie jeszcze czasu daje na te negocjacje czy rozmowy, które w tej chwili trwają, żeby znaleźć jakiś sposób rozwiązania? Bo mnie się wydaje, że PAD to jest w tych instytucjach stan permanentny w tej chwili. Chodzi o to, żeby ten PAD przełamać. Krajowa Rada ma w swoich rękach bardzo poważne narzędzia w tej chwili, po tej letniej nowelizacji z ubiegłego roku, bo Krajowa Rada może zawieszać, może nawet odwoływać zarządy na wniosek właściciela, może sama z siebie zawieszać członków Rady Nadzorczej, tylko musi właśnie stanowić ciało, które ma poczucie, że w pełni za te media odpowiada. A jak mnie pani pyta o okres, to ja nie potrafię nakreślić takiego okresu, widzę go. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, że za to się zabiorą politycy. A politycy będą mogli się za to zabrać dopiero wtedy, kiedy skończy się kwartał, bo do końca marca Krajowa Rada musi złożyć sprawozdanie. Więc jeśli złoży sprawozdanie i te procesy konkursowe nie będą zakończone, to rzeczywiście oni będą musieli podjąć jakąś decyzję. I Sejm, i Senat, i prezydent, co z taką Krajową Radą robić. To nie jest pożądany scenariusz. Bardzo bym tego nie chciał, tego scenariusza, i będę robił wszystko, żeby przed tym 31 marca jak najszybciej te rady zostały wyłonione. To jeszcze sporo czasu i jednak ten proces przeciąga się dłużej. Okazuje się, że to odpolitycznienie nie jest takie proste, ale chciałam pana, mamy trochę mało czasu, ale chciałabym pana zapytać o jedną rzecz. Pan przedstawiał taki wstępny pomysł na reformę, która, nie ukrywam, mnie się podobała. Nazwano to swego rodzaju powrotem do radiokomitetu, który ja zresztą uważam za zupełnie dobrą w zarządzaniu strukturę. Czy w związku z tym, że nie można w ogóle wyłonić władz, to te wszystkie pomysły dotyczące jakiejś rozsądnej reorganizacji mediów publicznych leżą odłogiem w tej chwili? Wie pani, one nie leżą odłogiem, bo w moim takim planie pracy Krajowej Rady, który kolegom przedstawiał, a niedługo będę przedstawiał publicznie, bo jesteśmy proszeni przez Senat na początku lutego, żeby przedstawić nasze plany pracy na najbliższe przynajmniej 3 lata, to w moim planie jest pewna taka dosyć wyraźna sekwencja. To znaczy najpierw sensowne zakończenie konkursu, tak żeby opinia publiczna widziała, że jest to zmiana na lepsze zdecydowanie w porównaniu z tym, co było. Po drugie, to są kontrakty programowo-finansowe, które pokażą, a potem okaże się to i na ekranie, i w radio, że program się różni na lepsze, że się zmienia na lepsze. Po trzecie, zapewnienie finansowania, powrót do sensownego finansowania. Dopiero potem, bo wtedy tylko można przekonać i opinię publiczną, i polityków, że warto finansować te media. I wreszcie, już nie w roku wyborczym, bo nie mamy się co łudzić, ustawy w roku wyborczym się nie zrobi. Nie, to już wiadomo. Ale zaraz potem, a te 3 kroki, o których mówię, też zabierają czas. Przystąpienie do prac nad nową ustawą. Jedną z podstaw tych prac powinien być projekt twórców, bez wątpienia. Zwłaszcza jeśli chodzi o powoływanie władzy mediów. Ten pomysł jest zapisany dość dobrze. Ja pominąłem losowania, ale chodzi o samą ideę, żeby to nie byli politycy, którzy kreują kolejne ciała, na które usiłują wpływać mniej lub bardziej skutecznie.
I również wśród tych pomysłów mieści się to, o czym pani powiedziała. Powrót do pewnej zwartej struktury przy zapewnieniu, chciałbym to bardzo mocno podkreślić, niezależności programowej, zwłaszcza poza Warszawą. To jest bardzo ważne i dla debaty publicznej, żeby były rzeczywiście programy lokalne i regionalne, zarówno w telewizji, jak i w radio. Więc zapewnienie zwartości i oszczędności przez to wydawania środków publicznych, jeśli chodzi o organizację, i niezależność programowa, utrzymanie, a może nawet pogłębienie niezależności programowej, bo tych pieniędzy będzie wówczas więcej można przeznaczyć na program, a mniej na strukturę. Bardzo dziękuję. Mieliśmy trochę mało czasu. 7:41. Pan Jan Dworak, przewodniczący Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, był gościem tej części poranka. Dziękuję, panie. Dziękuję bardzo.